ça, man. Ah. La prochaine. On va aller. Bon. Attends, t'en as rien à valider. Ouais.
C'est beau. Ouais. Avec 126 points en troisième place. Pascal, tu veux? Jusqu'à la fin, Pascal. Avec 94 points, Michel. C'est beau. On va mettre à l'endroit. Et en première place avec 46 points, Vincent Boivin. Oui, c'est beau. 34, 9, 5.